Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Xikwembu xi sasekile. Nkarhi hinkwawo. Nkarhi hinkwayo. Xikwembu xi sasekile. Hallelujah. Amen. Hi khensa Xikwembu hi Sonta wa ku fana na lowu. A hi a ya dyondza rito ra Xikwembu. Amen. Hi nga dyondza rito ra Xikwembu. Xikwembu xa hi endla hi tintswalo xi hi katekisa na ku tshembeka ka xona. Hallelujah. Amen. Amen. A hi nga vona rito ra Xikwembu kusuka ka buku ya Tihosi to sungula Tihosi to sungula chapter 19 yi sungula ka verse 15. Tihosi to sungula chapter 19 hi laha hi nga ta sungula kona kusuka ka verse 15 ya fika ka verse 21. Lava yi kumeke hi ta kombela ku hlayeriwa yona. Hosi Xikwembu xi ku ka Eliya, Famba u tlhela hi ndlela leyi u nga ta ha yona ya mananga tiko ra Israele hi ku n'wi chela mafurha enhlokweni. Loko a ri Elixa n'wana Xafati wa Avele-Mehola, u ta n'wi veka hi ku n'wi chela mafurha enhlokweni, leswaku a sala a va muprofeta. Kutani loyi a nga ta pona tlhari ra Hazaele u ta dlawa hi Yehu, ni loyi a nga ta pona tlhari ra Yehu u ta dlawa hi Elixa. Hambiswiritano, ndzi ta siya vanhu va 7000 etikweni ra Israele, va nga hinkwavo lava nga khinsamelangiki Baali, hinkwavo lava nga tswotswangiki xifaniso xa yena. Loko Eliya a hundza kwalaho, a teka xiambalo xa yena xa muprofeta, a kapeka Elixa ha xona. Kutani Elixa a tshika xipano, a landza Eliya hi ku tsutsuma, a ku ka yena, "Ndzi pfumelele ndzi yalelana na tata wa, ndzi pfumelele ndzi ta kona." A tshivela ndzilo hi majoko, a sweka nyama ya kona, kutani a phamela vanhu va dya. Kavaloko a suka a landza Eliya, a va mudyondzisiwa wa yena. Hallelujah. Amen. Ni lava ku ya vulavula hi timhaka ta ku hlawuriwa na to be chosen by God. Ku hlawuriwa hi Xikwembu. When God chose you. Loko Xikwembu xi ku hlawurile. When God chose you, Loko xi ku hlawurile byele. I am selected. U ku ndzi hlawuriwile. I am chosen. Ndzi hlawuriwile. Because I am chosen, Hikuva ndzi hlawuriwile, I will live exactly ndzi ta hanya ku kota to what I am chosen for. Ku ya hi le ku kota leswi ndzi hlawuriweke swona. I am chosen for a purpose. Ndzi hlawuriwile hi xikongomelo. I am chosen for a purpose. Ndzi hlawuriwe xikongomelo. When God looks Loko Xikwembu xi langutisa all around xi langutisa hala ni hala and He see me, ivi xi vona mina, He picked me up xi ndzi hlawula, and He chose me. Xi ndzi teka xi ndzi hlawula. So I am chosen. Xikwembu. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. When God see the need, Loko Xikwembu xi vona ku ri na When God see the need, Loko Xikwembu xi va ku ri na xidingo, He sees someone that can close the gap. Xi vona un'wana loyi a nga kotaka ku pfala. He sees somebody Xi vona un'wana that can meet that need. loyi a nga kotaka ku pfala xidingo lexi. Loko xi vona munhu waloye, He prepared that person. Xa n'wi lunghisa. He prepared that person. Xa n'wi lunghisa munhu waloye. He prepared the mindset of that person. Xi lunghisa na miehleketo ya yena. He prepared the heart of that Xi person. lunghisa na mbilu ya yena. He prepared the attitude of that person. Xi lunghisa na maendlelo ra yena. Then he put the fire. Xi chela. He will make a difference. U ta endla ku hambana. He will make a difference. U ta endla ku hambana. He will make a difference. U ta endla ku He hambana. will make a difference. U ta endla ku hambana. When God see others Loko running, Xikwembu xi vona van'wana va tsutsuma, when God see others running, while the person is still there, loko munhu a tama a ha kwale, God, Xikwembu that this one xi ku loyi can do, he is equal to the task. I wu n'wi ringanerile ntirho lowu. I like it. He is equal to the task. Xi wu n'wi ringanerile ntirho lowu. This woman is equal to the task. Wansati loyi u ringanerile ntirho lowu. And Elijah. Na Elisha. Elijah, Eliya loyi, the man that called fire n'wanuna loyi a nga ndzilo to fall down. wu xika. He's no more a A voice. nga ha ri na rito. I like it. He's no more a A voice. nga ha ri na rito. He come out from being a voice. U sukile ku va eritweni. He come out a voice. Loko ku na mi ri rito, Remain a voice. tshamisani sweswo mi ri rito. If you are a voice, Loko mi ri rito, remain a voice. tshamisani sweswo mi ri rito. If you are a strength, Loko mi ri na matimba, remain a strength. tshamani mi ri matimbeni. If you are a healer, Loko mi ri mutshunguri, remain a healer. tshamani eku tshunguleni. If you are, Xikwembu xi swona. if I say I am a voice, Loko Xikwembu xi ku hi n'wina rito, I will be a voice. I will release a voice. Praise the name of the Lord. Amen. You are chosen. You are chosen. You are chosen. Not by men. You are chosen by God. You are chosen by God. When you wake up in the morning, you say, "Hey, Tatana, you are chosen." You say, "Hi, Body, you are chosen." You say, "Hi, Sissy, you are chosen." So when you come out from the house, I am the selected. I am the selected. I have been picked up. I have been picked up. I have been picked up. When God mentioned my name, that one, I am chosen by God. Heaven knows me. Praise the name of the Lord. The heaven have put the step that this one will achieve this and this. That this one will do this and this. Elijah, he was running. He had met running. God met him running. God met him running. God met him running. Amen. Hallelujah. Amen. To see the man that was running was so great. In such a way that the load that he was carrying, Leswi a swi rhwele, it needed three people. a swi lava vanhu vanharhu. Xikwembu xi ku ka yena, This him is Elijah. Xi ku wena Eli, Go back tlhelela to the desert, tlhela hi manana to the desert of Damascus. The desert of Damascus, manana ya Damaska. Anointing, Ntoto. Anointing, Ntoto. Anointing, Ntoto. Anointing, anointing, anointing. God says, Xikwembu xi ku, "Go back tlhela by the desert tlhela ya of Damascus. Go back by the desert of qualified for the anointing. I am qualified for the power of God. I am qualified for the grace of God. I am qualified. I am qualified. I am in the desert, but I am qualified. I am in the desert, but I am qualified. Because heaven says, let the anointed walk to the desert. Lavosakaya. Hallelujah. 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 I pray in the name of Jesus. No matter the desert you are in, the anointed one is coming. The anointing is coming your way. The anointing is coming your way. The anointing is coming your way. Say, the anointing is coming my way. No matter where I am, the anointing is coming my way. No matter where I am, the anointing is coming. I am the candidate of the anointing. I am the candidate of the anointing. I will be anointed. I am the candidate of the anointing. The anointing is coming. Even in this wilderness, the anointing is coming. Even in this desert, the anointing is coming. Even in my life, the anointing is coming. Even in my poverty, the anointing is coming. The anointing is coming. The anointing is coming my way. The anointing is coming my way. The anointing is coming my way. God says, go back. Go back. The one that was running with the anointing is coming back to you again. The one that was running with your anointing, the one that was running with your finances is coming back to you. It's coming back to you. It's coming back to you. Hallelujah. Xikwembu xi nga khayima un'wana loyi a tsutsuma na swa n'wina a za a vuya. Yalabosha. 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 Hallelujah. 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 People can run. People can run. But there's a God in heaven that can say, go back. Hallelujah. People can run to their destiny. But there's a God in heaven that will say, go back. Go back. Go back. Go back. Hallelujah. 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 Ni vulavula hi lava nga tsutsumiwa. Ku na anointing leyi taka. Hallelujah. Leyi vulaka ku go back. Hallelujah. Mi ta vona va vuya. Hallelujah. Hallelujah. Ni vona kereke ya Xikwembu na. I like this. Amen. Go back the way he came Hi ndlela leyi u nga ta hi yona. to the desert of Damascus. Kongoma emananga ya Damascus. When you get there, Loko u fika le, anoint i chela Hazael Hazaele as a king tanihi hosi over Aram. etikweni ra Siriya. Over Aram. Okay, it's okay. Over Aram. Handle ka Aram. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Phela munhu wa tsutsuma a ri na anointing ya vuhosi ya lavosaya a na anointing ya ku tota tihosi. Hallelujah. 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 Phela va nga mi tsutsuma va ri na anointing leyi totaka tihosi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. A nge la ni nga tsutsuma kona. Praise the name of the Lord. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. A nge ni tsutsumiwile. Kambe wa ta vuya. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Loko va nga vuyi va ta vuya. Amen. Hallelujah. Amen. Loko va nga posi va ta posa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tisungi kahle na mali ya mina, u nge tisungi kahle na ku humelela ka, u nge tisungi kahle na matimba ya mina. Haleluya, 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 haleluya. U nge tshiki ni nga se va hosi. Ah. Amen. Amen. Xutelebo yosaya. Nkarhi wun'wana va ta mi lava wena. Mara ha vula va nge mi lavi kahle. Swi nga se za swi endla leswi. Haleluya. Haleluya. A nge u na mafurha wena. Ma ya kwihi mafurha malawa? Ma ya kwihi mafurha malawa? U na mafurha wena. Ma ya kwihi mafurha malawa? A wu yi hela na mafurha ma wena. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Suka va vula yini va khale, "Eish, o fane mafurha ma yena." Eh, a nge ku fi kahle na mafurha ma yena. A nge ku yi hela na mafurha ma yena. Va swi twa lava va. Hallelujah. Hallelujah. The anointing that benefits you. Ntoto lowu The anointing that benefits you. Let that anointing that benefits you benefit you. Ah. Let the anointing that benefits you benefit you. Amen. Ntoto lowu endlelaka swa kahle a wu hi ndlela. A wu hi ndlela. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Phela vanhu va khoma ti-benefit ta wena va lava ku famba na tona. A wu yi hela u nga chulula. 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 Ah. Eh, eh. Yo, Xikwembu mi kahle. Amen. Jesus. Xikwembu na khensa. Praise the name of the Lord. Amen. Ah, ke bi wena. Oh, na kwihi? U nge helo. Khensani sweswi nkarhi wun'wana sweswi. Oh, u yo hela. Ya kwihi? Komisa mina. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Phela ku na lava nga tshama xitulwini va ku ni nge suki lawani a nge se kuma promotion. Amen. Amen. A ni nge suki la xitulwini lexiwani man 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 a nge se humelela. Amen. Praise the name of the Lord. Ni twa vakhegula va hayi ni nge fi a nge se teka swiyini. Va ku ni nge fi ni nge se vona mativula ya swiyini swa mina. A ni helo. A ni helo. Hi ku grace ya swiyini swa yena yi na mina. A ni helo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, phela mi va kona vanhu lava nga na grace ya swiyini swa van'wana lawani. Hambi helo swi nga se za swi endleka swiyini swa yena. Hallelujah. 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 Se Jehovha la hatlisisaka swilo. Hallelujah. A ku go back. Famba hi ndlela ya mananga na kanjhani. I ta n'wi kuma Hezael. N'wi toti tanihi hosi. I ta n'wi kuma Hezael. N'wi toti tanihi hosi. I ta n'wi kuma Hezael. Hallelujah. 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 Ma kumeka hi vito ra matimba ra Yesu for the anointing. Ma kumeka hi vito ra matimba ra Yesu for the grace. Ma kumeka hi vito ra matimba ra Yesu. Hallelujah. Shakabaya. Phela ku na nkarhi wun'wanyana mi lava lava vanhu ku va katekisa mi va nga va kumeki. Mi lava vanhu ku va tirhela ku va nga va kumeki. Hallelujah. Ni khongelela ku kumeka hi vito ra matimba ra Yesu. Amen. Amen. A loko n'wi kumanga a swi tsanile. Xikwembu xi ku rini? I ta n'wi kuma. Amen. Hallelujah. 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 Amen. I kangani mi kha mi ala swilo mi za mi fosa va ku a teka kunene kunene ho ku. Vo ku xavelela kunene, teka kunene, kunene, teka kunene, kunene, teka kunene, a vo ku xavelela. Kahle kahle i ku Xikwembu xi ta ku za kumeka. Hehehe, ma ta mi pengapenga mi ya hala, pengapenga mi ya hala, pengapenga mi ya hala, kasi wena kunene ngo pengapenga kunene, a wu nga teka, a wu pfumeli a dyi ku teka, i nga dyi voni ku timela mani, dyi kahle, byi ta ku hlayisa mani. Hallelujah. Halleluya. Amen. Boy, kutambula profeta tena kumtsonga. A ka ri n'wanuna ya ku katekisiwa, swi nga kumeki xitulu xa n'wina xi nga ri na mi nga ri kona. Amen. Amen. Xikwembu xi ku i ta n'wi kuma. Amen. Wa kumeka. Halleluya. A nge na kumeka hi vito ra matimba ra Yesu. A nge na kumeka hi vito ra matimba ra Yesu. Halleluya. A nge mafurha ma fanele nhloko leyi. A nge mafurha ma fanele nhloko leyi. Halleluya. Hambiso ni hela ni marhumiwa, ni endla leswi ni nga rhuma swona. Halleluya. Amen. Halleluya. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Se Xikwembu xi ku yini? They anoint Hazael king of Aram. Also anoint Jehu as king over Israel. He is the son, he is the son I n'wana of Nimshi, wa Nimshi. and anoint Ivi u chela. another one, and anoint, Ivi u chela. and anoint, Chela. and anoint Chela. Elisha Elisha. from Abel Meholah Wa n'wana Xafati wa Abel Mehola. as the next prophet. Tanihi loyi a nga ta sala na ku profeta. As the next prophet. A ta va muprofeta loyi a landzelaka. After you. Endzhaku ka wena. Amen. He is the son of Shaphat. I n'wana wa Shaphat. Mi twa ku ri se va pfula swikongomelo swa leswi swi nga ta humelela. Jehu Yehu will put to death u ta dlaya anyone who escapes Hazael's sword. Un'wana na un'wana loyi a nga ta hupiwa hi tlhari ra. Amen. Swa twala? Amen. And Elijah Ivi Elisha will put to death u ta dlaya anyone who escapes Jehu's sword. loyi a nga ta pona tlhari ra Yehu. But I will keep 7,000 in Israel for myself. Hambiswiritano ndzi ta siya vanhu va 7,000 etikweni ra Israyele. They have not bowed down to Baal. A va nkhinsamelangi Baali. Hallelujah. And they have not kissed him. A va zangi va n'wi ntswontswa. Elijah left Mount Herod. I want to Elijah left Mount Herod. Elisha a suka entshaveni ya Horeb. He saw Elisha. Ivi a vona Elisha. Amen. He saw Elisha. A vona Elisha. He saw Elisha, A vona Elisha, the son of Shaphat. n'wana wa Shafati. Elisha Elisha was plowing a ri ku rimeni in a field. emasin'wini. He was driving the last of 12 pairs of oxen. A ri ku fambiseni ka xikamu xa 12. Elijah Kutani Elisha went up. a hundza. Elijah Kutani Elisha went. Elijah went up to him. a ya eka yena. He threw A cukumeta his coat jazi ra yena around him. ehenhla ka yena. Then Elijah Kutani Elisha left his oxen. a sukela xipano xa yena. He ran after Elisha. Tsutsuma a ya eka Eliya. Let me go back, Elijah. Ndzi pfumelele wena Replied, A hlamula a ku, What I have done to you? Ndzi ku endlele yini xana? What have I done to you? Ndzi endle yini xana? What I famba teka xilo xa ni ta ku demonstrate swilo leswi se hi famba lexa xo funengeta ta tshika tshiketela. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Hi kona kereke. Amen. Hallelujah. Na vulavula timhaka letiwa hinkwato. Ya, ra kereke. Yes. Elijah Eliya is from the mountain. u suka entshaveni. Amen. He was praying there. He was praying there. He was praying there. Elijah was praying, Eliya a ri ku khongeleni. wearing this, A ambale xiambalo. and God Ivi Xikwembu communicated. xi vulavula na yena. Amen. And God Ivi Xikwembu spoke with him. xi vulavula na yena. He said, Elijah, Xi ku wena Eliya, go for Hezekiah, yana eka Hazaele. go for Jehu, Yana le ka yena. go for Elijah. Yana le ka Eliya. Elijah Eliya is the man i wanuna. that will take Elisha i wanuna that will take after you. loyi a nga ta ku So landzela. he go to Hezekiah, U yini ka Hazaele? he go to Jehu A yana le ka Yehu. to anoint them. Ku ya va chela hi mafurha. Now Mara sweswi is the time. i nkarhi. Ni kona kereke. Amen. Is the time. I nkarhi. Is the time I nkarhi. I nguva of Elisha. ya Elisha. Amen. Ku na mhaka leyi ni karhataka la. Elijah, Elisha he don't communicate. a nga vulavuleli. He doesn't release any word. A nga zanga a vula na rito na rin'we. Good hi. Elijah, Wena Elisha, God is calling you. Xikwembu xi ku vitana, a nga vulangi swilo. No, A nga vulangi. no, A nga vulangi. no. Mahungu a ma humangi hi nomu, ma hume hi swiendlo. Amen. Leswi vula mahungu ma ku vitaniwa ka mani ka Elisha ya hume hi swiendlo. Yi ri Bibele a khomile puluhu. Veri a ku ri na mitlawa ya 12 ya a ku na swipano swa 12 naswona swa 12. So hi nge ngheni ka sweswo. So loko a khome mangwana lowani a hi voneni Elisha hi lowani ti le ku rimeni tihomu ve ma swi vona xi khomiwile ve ri khomiwile puluhu a kha a landzelerisa. Ma swi vona? Focus. Ni vulavula. Amen. Focus. Murimi. The plowman Loyi a rimaka can focus. u langutisa ntsena. The plowman Murimi will focus u langutisa ntsena on what he's doing. eka leswi a nga ku swi endleni. He don't look back. A nga langutisi hala na hala. He don't look back. A nga langutisi hala na hala. He don't Hallelujah. Then the season that changed. Nguva leyi nga cinca. I pray for the season that will transform your life. Na khongela ku a ku ve na nguva leyi nga ta cinca vutomi bya Let the season that will change leyi nga ta cinca vutomi bya your wena. focus. Na maehleketo lama. When Elijah, Loko Eliya, when Elijah, loko Eliya he arrived. a fika. I busy as well. Amen. Ivi a ku a wu swi twangi hi nhloko ya yena, hi khoti ya yena. Amen. Yi wela henhla ka mani? Ka Eliya. Ka Elisha. Wela and Elisha la nga ta yini? A nga khoma yini? Bulu. Loko a twa makatla ya yena. Loko a twa makatla ya yena. Swi twile? Amen. Amen. Amakatleni ya yena a swi twa ku se leswi ni nga rhwala, ni nga rhwesiwa swona, ni nga rhwexiwa swona. Amen. Mandlolo yo saka la. Loko munhu a nga se rhwexiwa, focus ya yena yi ya mahlweni, yi ya na leswi a tirhaka swona. A nga rhwala nchumu. Va swi twangi. Amen. A va swi twangi. Amen. A va swi twangi. A ku vuriwa nchumu, a nga vuriwa nchumu, a nga n'wi zanga n'wi byela. Mara Xikwembu. Xikwembu lexi vulavulaka swi hinteleta xi ya vulavula na mani? Na Elisha. Ku ri ni ku hlawurile. I have chosen. I have chosen. A swi twa ndzeni ka Yes, a swi twa ku la ni hlawuriwile, a swi twa. A swi vona ku ri leswi ni nga hlawuleriwa swona. Hayi. Hayi khona. Ve ri kwalaho. Ya ka ta va ri kwalaho. A vhela ku ya mina. Na khoma blue. Ngeni kona. Amen. A nga weva yana ku na mahungu ma vula ku sweswi. Amen. A ku mina vona ni khome blue. Na leswi ni nga swi twala ndzeni ka makatla ma mina. A ku swa ni hisa. Leswi nga la makatleni ma mina. Amen. Swi sungula ku tungula tindleve ta yena. Amen. Swi sungula ku tungula tindleve ta yena. Tindleve ta yena ti nga ha twi kahle. Swa fambile. Mahlo ya yena ya nga ha swi koti ku focus-a Amen. emasin'wini. Mavonelo ma yena hi timbewu ya cinca. Ku komba ku mavonelo ma yena ma cincile, hi vona hi leswi a swi endlaka. Va ri i tsutsuma a landza loko, he, va wo nyanyalela vatswari va mina. Se, i ri, tala, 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 i ri, what I have to do with you? Lexisa, lexiya, xisa, lexiya, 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 chakarata. Va ku tiva, va ku tiva Eliya we. Eliya. I ri, what I have to do with you? Elijah. What I have to do with you? Elijah. Ni na mhaka muni na wena mina? Loko un'wanyana a kha a nga twa nchumu, a vhela a lava va tshika. A ku swa fana. Mara hi mhaka ku yini? Xikwembu xi vulavule na yena. Amen. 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 Mi swi twile? Vhela ni byela timhaka to enga sweswiwani. Hi mhaka ku yini? Xikwembu xi vulavule na yena. Loyi a nga vulavula na yena a hi Eliya. Amen. Loyi a nga vulavula na Elisha i Xikwembu. Elisha i le ka business yo tlherisa. Loko mo swi vona mi ta swa ku a tlhela, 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 ni nge ngheni, ni nge leswi swi. Mara ku na mhaka leyi yi nga ni tsakisi. Veri loko a twa leswiya swa hi maendlelo ma yena lama ni lavaka ku ma vulavula ehenhleni ka hina ku nga ri khale hi leswi. Veri a teka i ri yini swilo leswi majoko lamaya a ri na wona mo vona swipano swa 12 a nge ri a swi sali na van'wana ni yingise swinene a nge ri a swi sali na van'wana a ni twa i rhamba vo va lavaya va swipano sweswo swa 12 a va dlayela tihomu tetiya a ti ri ku rimeni a tlhela a nga yini a sweka nyama ya tihomu tetiya a ti ri ku rimeni veri a phamela vanhu nyama liya mi kona mara kereke mi kona a phamela nyama ku dyana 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 xilo lexi nga ta vulavula ku hi xona that was the commitment. A ku ri ku tinyiketa. That was the commitment. Ku tinyiketa. Commitment. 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 Leyi nga ri ku leswo loko se a ku ri from now on Kusuka sweswi I am the student. ni xidyondzi I am the disciple ni mudyondzisi of this man. wa wanuna loyi. A hambana a n'wi landzelerisa sweswi. Loko a twa ku ve i hala i ya kona. A twa ku ve i hala i ya kona. Ve i ya Giligala i ya kona. Ve i ya kona. Ve i ya kona. Ve i ya kona. Ku humelela yini hi munhu loyi a ngo landzelela munhu? Xikwembu xi vulavule na yena. That's why a nga byeleteriwi ku endla swo karhi, ku tinyiketela ka yena, ku tinyiketela ka yena hi kona ku n'wi byeletelaka. Let your commitment whisper to you Tinyiketela ka wena a ku mi hleveli what you must do. kumbe endla yini. Amen. Va swi twa lava. Let your commitment, Tinyiketela ka n'wina let your commitment. He said, I will burn this. a ku ni ta hisa swilo. I burn this. Ta hisa. I burn this. Ta hisa swilo. I burn this. I can't return back again. I can't return back to this. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. I'm not the one that will be back to do things. Mina ni nga va swi rhandza. I'm not the one that will be back. Ho xavelela kunene, tala kerekeni kunene, ho xavelela kunene, a mi nga humesa mali, ho xavelela kunene, ho xavelela kunene, a mi xavelela kunene, hi khisamela. Not if you are chosen. Hayi loko u hlawuriwile. A mi se hlawuriwa n'wina. Mi vona ku khisameriwa? A mi kombela, ho mi kombela kunene. Ho mi kombela kunene. A mi kombela kunene. Siku ve ku rimiwa ku a ku ti munhu kerekeni. Ho kombela kunene. Ho mi kombela kunene. Ho mi kombela kunene. Ho mi kombela kunene. Ho mi kombela kunene. Ho xavelela. Not when you are chosen. Hayi loko u hlawuriwile. Not when you are chosen by God. Hayi loko mi hlawuriwe hi Xikwembu. Not when you are chosen by God. Hayi loko mi hlawuriwe hi Xikwembu. Not when you are chosen by God. When you are chosen by God, you say, na tshova bridge leyi nga ta khenseka swilo swa ka ntshoveni. Ntshoveni mina. Ntshoveni mina. A na ha tlheleli kona lahaya mina. Ni ndla leswi. Na focus-a. Ni focus-ile ni le ka leswi mina. A ku na swin'wana leswi ni ta swa. Ni nyike ntirho, ni tirha lahawani. Hi yini? Ni la ni ndla yini lahawani? Ni la ni ndla yini lahawani? Ni nyikeni, ni nyikeni, ni la ni ndla yini lahawani? Why? Leswi nga la henhla ka makatsa ma n'wina ma swi twa ku ni yo hlawuriwa. Loko swigidi swa Elijah swi ku i hamba ka ku hayi tshikana a ni lavi mali ya n'wina, tshama na mali ya n'wina, mu ku hazekisa wa yi lava kumbe a wu yi lavi, hina hi swa wena, hi nga swa loyi a nga helanga. A tiku ya twa kereke leyi, hi ta swa loyi a nga ndayini a nga helanga, ni yo langiwa va ku wena yima la kerekeni leyiwani, xa wena assignment ya wena hi leyi na leyi, a ni byeleteriwi. Munhu wo langiwa a nga ndlini, a nga byeleteriwi. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. A hi tsundzuxaneni vanhu yo langiwa, a hi tsundzuxaneni, a hi tsundzuxaneni ku mi langiwile kunene, milangu yo langiwa. You are the chosen one, you are the chosen one, you are the chosen one, you are the chosen one. Mabyeleni, you are the chosen one, you are the chosen one, you are the chosen one, you are the chosen one. A nge mi yo langiwa, mi yo langiwa, enda hi munhu a nga milanga. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Vo vana va nga ri ngo langiwa hi munhu, hi munhu. That's how matirhelo matirhelo va Elijah, vatswari va mina, ma hlamarisa, hi ku nkarhi wun'wanyana a khomiwa haxi. Loko ni ta kwala vanhu fanele ni nkarhi wun'wana ni rebuka hi tlhelo yo ka yi nga ri yona, mara loko hi lo langiwa, ni ku hayi, a ni tivi leswiya, ni ta leswi ni nga langeriwa swona. Yena leswi a vulavulaka swona na n'wi vona, ende wa delela nyana na mavulavulelo ma yena, mavulavulelo ma lama swi chinghela nyana ma njhani ma lama, mara munhu wo langiwa a nga swi twi no u le ku chingheriweni, i ri ni yo chuziwa. Amen. Ni tiva loyi a nga ni chuza, a ku a ni nga ri kona a tshaveni, mara rito leri ni nga vulavuriwa a tshaveni ri fikile aka mina. Ah, mara mi kona kereke na mi kona, mara kereke, mara Amen. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Hi mhaka ni vulavula ndzilo ehenhleni ka marhambu ma n'wina ya ku tirhela. Amen. Ndzilo wa ku tirhela, ndzilo wa ku va u dyondzisiwa. Haleluya. Amen. Ku dyondzisiwa i khwitisa sweswi, i fositela no yimbelela, hambi i fositela no yimbelela na ku dyondzisiwa, i fositela no yimbelela hambi a nga twa mukhuhlwana, dyondzisiwa. I chumayela na mukhuhlwana. Amen. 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 Swi tlhe swi nga nandzihi la ndzeni lawani, mi ku a ni ta pfula noma swi na mhaka, mina ni mudyondzisiwa, mina ni mutirheli. I am here to serve. I serve the Lord my God. Hallelujah. Amen. Na siku rin'wanyani, kumbe ni nga heta kona la ka lava buku. Siku rin'wanyani rito ra Xikwembu aka buku ya Judges. A hi langutiseni. Ta heta verse leti. Hallelujah. Amen. Judges chapter 9 verse 9 yi ri, "But the olive tree," atisa ni hlaya chapter 9 verse 9. Mi sungula ka verse 8, mo ka hlaya. Verse 8, 8 and verse 9. Siku rin'wana mirhi yi huma ku ya tivekela hosi ya yona. Kutani yi ku ka murhi wa. Mutlhwari. Hi kombela leswaku u hi pfuna. Kombela leswaku hi pfuna. Kambe murhi wa mutlhwari wu hlamula leyin'wana wu ku. Kambe murhi wa mutlhwari leyi hlamula leyin'wana wu ku. Xana ndzi nga tshika ku humesa mafurha ya Xana ndzi nga tshika ku humesa mafurha ya mina? Lama tirhisiwaka ku xixima swikwembu ni vanhu. Lama tirhisiwaka ku xiximisa swikwembu ni vanhu. Kutani ndzi ya risa mirhi xana? Mina. Mina. I'm committed to my work. I'm committed to my service. Tirha ntsena leswi ni tirhaka swona. Yeah, I'm committed. Ni tirha ntsena. That is a commitment. You don't come out A mi humi from what ka leswi ni tirhaka swona. you have sent. You Ka have leswi ni nga sent. rhumiwa ku tirha swona. Yana mahlweni mi twela un'we wa vumbirhi. Yana ka verse 10. Kutani mirhi yi ku ka murhi wa nkuwa. A yi twela wa Tana wena u ta hi pfuna. Tana wena u ta hi pfuna. Kambe murhi wa nkuwa wu hlamula leyin'wana wu ku, Xana ndzi nga tshika ku humesa mihandzu ya mina leyinene? Xana ndzi nga tshika ku humesa Ni ku nandziha ka yona? Kutani ndzi ya risa mirhi xana? Mina. Mina. A ku ni voni kahle. Ni nga tshiki leswi. Ni tela sweswo swa mina. Hambi ku ri ku mina mali haya, I can't do it. Commitment. Yana ka lona. Kutani mirhi yi ku ka murhi wa vhinya. A ku ri wa- Tana wena u ta hi pfuna. Kambe murhi wa vhinya wu hlamula leyin'wana wu ku, Xana ndzi nga tshika ku humesa vhinyo ya mina? Xana ndzi nga tshika ku humesa vhinyo ya mina? Leyi tsakisaka Xikwembu ni vanhu. Mina. Kutani ndzi ya risa mirhi xana? Mina. A n'wi voni kahle. Hallelujah. Amen. Commitment to the service. U yimiseleni ku tirhela. Be committed to the service. Tirhela. Ku ri kona, mi nge ni nyiki swin'wana handle ka leswi. A ni swi lavi. Ntsena swa n'wina. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ma a ni Nehemia u ri yini loko va ku tana? I am doing a great job. Ni tirha ntirho lowukulu. Commitment. Ku tiyimisela. You must be committed. Vana tiyimiseleni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Commitment ne munhu wa committed ne a nga na mhaka ku khomisiwa ku yini. Amen. Ku hava ku ve va khome rough. My God. I am dedicated and committed. Tiyimiserile. Ku hava ku ve a va hlamula kahle. Hayi. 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 Kereke leyi ya n'wina yi karhata hi mhani swi mani mani mani. Eyi mhaka ma vulavula ma vona ma ta eyi ma ta va break. Amen. Are you committed? Mi tiyimiserile ku Are you the chosen? mi hlawuriwile. U tele mhani swi mani mani wena. My God. The chosen. Leswi loko ni hlawuriwile ne ni fa tindleve. Amen. Aka leswi swi ni humesaka ka purpose. Ni tiva leswi ni tirhaka swona. Ni tiva leswi ni nga tela swona. Ni tiva loyi ni tirhelaka yena. Ni tiva leswi ni tirhelaka swona. Amen. Ni fe tindleve ka sweswo, a ni swi twi. A ni swi twi. Hallelujah. Why? Amen. I am committed. A nge ni tinyiketerile. Leswi ndzi tinyiketile, a ndza ha Yesu Mukutsuri wanga, Muponisi levatoi, Nzamira, Nziraza, Muhanyisi wa Loko mi lava ku tiva, hi laha Yengeza mina nitsela, hi laha ndzi rhandzeke. Halleluya. Amen. A nge ni chuziwile, I am chosen, ni hlawuriwile, ni hlawuriwile, ni hlawuriwile, ndi muhlawuriwa, ndi muhlawuriwa. Halleluya, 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 halleluya. A nge ndzilo wa Xikwembu wu le ndzeni ka mina, ndzilo wa Xikwembu wa pfurha endzeni ka mina, hikuva ni muhlawuriwa, hikuva ni muhlawuriwa, hikuva ni muhlawuriwa. A ku na leswi ni nga swi kotiki, a ku na leswi ni nga swi kotiki. Halleluya, halleluya, halleluya. A hi nge leswi ni nga hlawuriwa, ni ta rhumeka. Loko na xilo lexi hi fanele ku ha graduate kumbe hi promotiwa ka xona, i ku va varhumiwa, i ku va varhumiwa. Halleluya, halleluya. Ku Xikwembu u lava ni tirha yini hi mina lowu? Ivi munhu a tirha swilo leswiya Xikwembu xi nge ni ku hlawulele swona hi mbilu yo basa pa, hi mbilu leyi nga ri ku na mbitsi, hi mbilu leyi nga ri ku na ku twa ku vava, hi mbilu leyi nga ri ku na ku gungula, hi mbilu leyi nga na vutirheli, hi mbilu yo saseka. Halleluya. Amen. Halleluya. Amen. Halleluya. Amen. Halleluya. Amen. Halleluya. Amen. Hi mati man'wanyana ni rhumiwe hi mbilu, hambi mi kha mi ku vulavula, Xikwembu ni rhume hi wena. Amen. Ni khoma xikombo, Xikwembu ni rhume hi wena, ni rhume hi wena, ni tirha leswiya, Xikwembu ni rhume hi wena. Halleluya. Asa va hlama mara yaloye munhu yaloye a ngo tirha a tsakile hi so that's why a wu vona ku ri a nge Xikwembu, a nge Xikwembu xo ta xi kona hi mina n'wananga. Loko rhuma a ni twela leswi ku vula sweswo hi mina n'wananga loko rhuma. Halleluya. Amen. Ela rito leri ku komba ku Xikwembu xa vulavula. Halleluya. Na loko xi vulavula hi xirito lexi twaka. Xi vulavula le xivindini le, xi vulavula le mapfalwini le. Halleluya. A hi tekeni ku hlevetela loko ku nghenaka emapfalweni, swi endla onge ku yo vulavula munhu hi huwa leyi kulukumba ngopfu, va ku a ngo tsutsuma yini, a ngo tsutsuma a tsutsumisa xisweswiwani. Halleluya. Amen. Kasi ndilo rhumiwa. Halleluya. A nge ndilo rhumiwa. Halleluya, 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 halleluya. A nge ndzi tirhela Xikwembu tanihi munhu la rhumiweke. A nge ndzi tirhela Xikwembu tanihi munhu la rhumiweke. A nge ndzi rhumiwe hi matilo, ndzi rhumiwe hi matilo. Leswi ndzi swi tirhaka matilo ya swi tiva. Halleluya. Leswi ndzi swi tirhaka matilo ya be xigandlu. Halleluya, halleluya. A nga ni tirheli muholo, a nga ni tirheli muholo, kambe ni ta hakeriwa. Halleluya. A nga ni rhangisi muholo, kambe ni ta holeriwa, kambe ni ta holeriwa, kambe ni ta holeriwa. A nge la ni kandziyaka kona ka twala lero ku famba loko hlawuriwa. Haya, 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 haya. Halleluya, halleluya. A nge la ni khomaka kona. Halleluya. A nge la ni khomaka kona swa twala ku hi loko hlawuriwa la nga khoma. Hi nga bela Xikwembu mavoko. Halleluya. chosen. We are the chosen. Amen. We are the chosen nation. We are the chosen generation. We are the peculiar people. Ah, mativa vanhu vo hlawuriwa. Ma n'wi tiva munhu wo hlawuriwa n'wina mani. Amen. Ah, phela that's why ma-BFM ma kona mi rivele kumbe yo hlawuriwa. That's why ku fanele ku tsundzuxiwa ku hey phela mi yo hlawuriwa. A wu nga ri n'wina ntsena. A va tele. Xikwembu xo lava xi bombisa hi 7,000 van'wana va nga khinsamelaki ku Bali ya vaprofeta. Mi swi twile? Amen. Mi swi twile? Amen. A xi swi lava hi tithemendhele xi ku na 7,000 van'wanyana. Wena u hleketa ku ri hi wena ntsena. Ku na 7,000 van'wana lava va nga khinsamelaki ku Bali. Hi mati van'wana na ha ri na van'wana vo hundza. Mi swi twa n'wina. Hayi, Xikwembu Xikwembu xi hela ni n'wina. Loko ni la ta vulavula na n'wina ni tiyisile. Xikwembu a xi nge heleriwi. Amen. Loko ni vulavula na ta vulavula. Loko Eliya a tsutsuma, Xikwembu xi ku yaro u toya wena na ku substitute u ri kona. That's why swi vava ku ri type va byela ku ri Xikwembu xi kona xa kona. Ikati va ku ya tshama xitulwini xa wena. Na Xikwembu xa kona va le ka mi ta vona swi tika ku chulula. A swi nga ta olova ku chulula ni ku Xikwembu xa ku lava u ta ya tirha ntirho wa hevera. Amen. Ku fanele ku va na pitsinyana. Phela no substitutiwa la no humesiwa. A va twa. Amen. Haleluya. Amen. Oh, a swi nga that's why ku hleketa ku swi olova. Swi n'wi oloveli ku a n'wita hosi hi ku a nga ta tshama rhumini ya yena. Mara loyi a fanele a tshama rhumini ya yena ni ku Amen. swi olovile. Swi olovile. Praise the name of the Lord. Amen. Ivi na hi rhandza vhese leyi yi ri a ku ri na 7,000 van'wanyana lava a va nga khinsamelani khale. Praise the name of the Lord. Amen. Phela mi hleketa loko na ta byela ku ma n'wina mi vona hina hi ri ntsena hi ri kwala kerekeni. Ku na timembara leto tala to pa ta kereke leyi va swi twa. N'wina loko mi langutisa hina ntsena n'wina. Ni vula. Ya, batho ba mina eh ba ta hi khomile kereke leyi hi mpela. Amen. Hi mpela. Amen. Xikwembu a xi titshegi hi munhu wun'we. Ni ri Xikwembu loko xi ri Xikwembu a xi titshegi hi munhu hambi ku ri Muxe a xi nga titshegangi hi yena ntsena xi ku okay oh wena ni a wu na obedience wena u yingiseli u nge yi wena le Kanana ni vula Muxe loyi a va vulavula face to face na yena yi xi ku byela n'we xi ku wena u ta langa hi luya wo Joshua hi luya wena ever a wu nga ta swi vona sweswo a buba xi ku wa elaya namuntlha kwala swi hela kwala wa tlheleni a ni Joshua kwala ni ri Xikwembu a xi tshembangi munhu. Amen. You see? That's why na loko kha hi tirha ni hambi ho tithemendherisa ku yini hi twa i nga ri hayi hi hina hi nga moyeni hi hina hi nga matimbeni Xikwembu xi ku hayi khona a ni tirhisi swona sweswo n'wana loko u nga ni yingiseli hi luya a ku susa ni nghenisa luya Xikwembu xexo. Phela swi kahle ku hi pfa hi byelana ku ha mi nga susiwi a kahle ngopfu ku susiwa kahle Xikwembu xi susa xi vekela moya na Davhida kahle a tshama kahle a ku ba a tlhela a tirha swilo ku hindza leswi n'wana tirhisa swona. That is God. Ni vula Xikwembu lexi xa le tirhweni a ni vuli Xikwembu lexo tivumbela. Halleluya. Xi ri na i 7,000 or 9,000 xi ri na 7,000 van'wana lava nga ta a va khinsamelani Bali 7,000 van'wana. So na wena tibayisisi wena Elijah hi ku kwala ni suse kwala bayiza wena ta nghenisa un'wana a nga wena. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Ma ta ho ka hi nga dyondzi. Hi vanhu va Xikwembu a hi vulavule ntiyiso. Ni mfundhisi wo sungula wa kereke ya leyi kwihi? I ta va ta gina mina. Na van'wani va matimba va ta imeja. A va swi twanga. Xikwembu a xi tini a xi heleriwi. Amen. Loko hi hlawuriwile ani a hi tirheni leswi hi nga ta yini hi nga hlawulela swona hi ku tshembeka. Amen. I mahungu lama nga na wona. A hi tirheni, a hi swi tiveni ku hi ndleni hi hlawuriwile. Ende ku yo hlawuriwa ni va koho van'wana. A ni vuli ni ri loko hi yo hlawuriwa va kona van'wana. Leswaku loko u hlawuriwile i nga endli swona va nga tlhela va ku susa. A ni swa ku ya ka election hambi tingani ta December, so ti 4 ta i November kumbe December, November, hi ti 4 ta November. Loko va hi nyakatsa a hi susi u kuma ku hayi kala yele hi phatile vanhu hi vekela leyi. Hi ku loko u yo hlawuriwa u nga tlhela u hlawuriwa out. Se na Xikwembu loko va xi hi hlawurile ivi hi nga tirhi. Amen. Amen. A hi ya khongela ku Xikwembu ni kombela ku famba tanihi hlawuriwa. Loko ku ri va a ni ku tsakisi Xikwembu, ni kombela u ni rivalela. Ni lava ku endla swona a ta ku tsakisa. A hi khongela mandorobolo xaka riva makosoko ya ndarava ya manderebo seke ya telebo yo xiyala rimandoko sokotorobo yo xiyala reketekelebo yo sika ya nderebeya riyamandorobo yo seke ya nderebo yo xiyala rimamandorobo yo seke ya ndarava ya mendeketelebo yo sika ya nderebo yo xiyala ribo seke ya ndalabo yo xiyala baya ribo seke ya ndalabo yo shekelelebosa ribo saka ya ndalabo yo shika ya shanda ya sokotolobo yo sha. We can push for God if we are not doing for God according to what we want. Hi nga na Xikwembu hi nga tibeli mavoko loko hi endlisi leswi wena lavisaka swona. In Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name. Mandorobo yo sika ya nderebo yo sha makaseke ya nderebo yo.